Puisi munajat ku hantarkan padamu, wahai berjuta-juta hati yang ada di sini. Engkau semua bersaudara dan kita bersaudara, tersambung, terekat, tergabung bagai kalung lentera di semesta. Sorot-sorot mata kalian bersinar, wahai saudara, mencabik-cabik keraguan, meluluh lantakkan kesombongan, karena mata-mata kalian nan jernih mengabarkan pesan kemenangan yang dirindukan, insya Allah pasti datang. Allahu Akbar. Kemenangan kalbu yang bersih, kemenangan akal sehat yang jernih, kemenangan gerakan-gerakan yang berkiprah tanpa pamrih. Dari dada ini telah bulat tekad baja, kita adalah penolong-penolong agama Allah. Jangan halangi, jangan sanggah, jangan politisasi, sebab ini adalah hati nurani. Dari mulut-mulut kita telah terlantun sholawat, zikir dan doa bergulir, mengalir searah putaran bintang-bintang bertriliun banyaknya, tersatukan dalam munajat 212. Miliaran matahari itu, saudaraku, merekatkan diri menjadi gumpalan kabut cahaya raksasa di semesta, bukti kebesaran Allah Azza wa Jalla. Begitulah kita, saudaraku, harusnya kita saling merekat. Wahai para pejuang fisabilillah di jalannya, ayo munajat, ayo rekatkan umat, jadikan barisanmu kuat dan saling rekat. Rekatkan Indonesiamu, rekatkan jiwa-jiwamu, rekatkan langkah dan tindakanmu. Ya Allah, berjuta tangan para pejuang agamamu ini mengepalkan tinju mereka, berseru-seru mereka, menderu-deru mereka di setiap jengkal udara hingga terlahir takbir kemenangan. Kemenangan di ujung lelah menggema, takbir bersahut-sahutan, berjuta sajadah akan kita hamparkan sebentar lagi kawan. Berjuta kepala menangis bersujud, bersyukur, basah air mata dalam bahagia kemenangan sebentar lagi tiba. Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa daraki syaqa wa su'il qada wa syamadatil ada. Jauhkan kami dari bala musibah yang tak dapat kami atasi. Lindungkan kami dari kegembiraan orang-orang yang membenci kami. Rekatkan jiwa-jiwa patriot kami dalam keikhlasan di nadi-nadi kami, di jantung-jantung kami, di pundak-pundak kami, di jari-jari kami yang telah memilih untuk hanya selalu berdua, kita dan Allah Azza wa Jalla. Selalu berdua, kita dan Rasulullah kekasih semesta. Selalu berdua, kita dan saudara mukmin saling menjaga. Selalu berdua, kita dan pemimpin yang membela hak-hak umat seutuhnya. Duhai Allah Rabb, jangan kau jadikan hati kami bagai si penakut pengecut, sebab kami terlahir di tanah para pahlawan pemberani yang rela mengorbankan jiwa, raga, harta dan segalanya. Jangan jadikan hati kami lalai dan gentar, karena kami lahir dan besar dibimbing para ulama kami yang sabar menetak jantung-jantung kami untuk menjadi pendekar yang berani berpihak pada yang benar.
Duhai Allah, jangan kau jadikan hati kami tertutup dari cahaya terang kebenaran-Mu yang menyala di malam-malam munajat. Saat engkau turun ke jagat dunia, telah engkau persaksikan kami tegak berdiri, ya Allah. Kami meminta menangis hingga basah sekujur diri kepada-Mu. Seluruh harapan kami dambakan. Akan engkau tolong atau engkau binasakan? Akan engkau menangkan atau engkau lantakkan? Itu hak-Mu. Namun kami mohon, jangan serahkan kami pada mereka yang tak memiliki kasih sayang pada kami dan anak cucu kami. Dan jangan kau tinggalkan kami dan menangkan kami. Karena jika engkau tidak menangkan, kami khawatir, ya Allah. Kami khawatir, ya Allah. Tak ada lagi yang menyembah-Mu, ya Allah. Izinkan kami memiliki generasi yang dipimpin oleh pemimpin terbaik dengan pasukan terbaik untuk negeri adil dan makmur terbaik. Takdirkanlah bagi kami generasi yang dapat kami andalkan untuk mengejar nubuah kedua wujud dan nyata dan lahirnya 1 juta Al-Fatih di bumi Indonesia. Allah Rab, puisi munajat ini kubaca bersama saudara-saudaraku, mujahid-mujahidah yang datang berbondong-bondong dari segala arah. Maka inilah puisi munajat, mengetuk-ngetuk pintu langit-Mu, bersimpuh di pelataran keprihatinan atas ketidakadilan, atas kesewenang-wenangan, atas kebohongan demi kebohongan, atas ketakutan dan ancaman yang ditebar-tebarkan, atas kepongahan dalam kezaliman yang dipamer-pamerkan, dalam pertunjukan kekuasaan yang mengkerdilkan Tuhan, yang menantang kuasa Tuhan, yang tidak percaya bahwa Tuhan pembalas sempurna. Ya Rob, Engkaulah yang memiliki kekuasaan mutlak di seluruh jagat ini. Allah, ini puisi munajat yang mengetuk-ngetuk pintu langit-Mu. Turunkanlah malaikat berbaris-baris, burung-burung ababil, dan semut-semut pemadam api Ibrahim. Munajat penuh harap, Kau turunkan pertolongan yang dijanjikan bagi yang terdera, bagi pemimpin yang terfitnah, bagi ulama yang dipenjara, bagi pejuang yang terus dihadang-hadang, bagi pembela keadilan yang digelandang ke bilik-bilik pesakitan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashkir li talibin bil talibin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashkir li talibin bil talibin. Wa untuk hari depan yang lebih baik, untuk kepemimpinan yang berpihak pada rakyat bersama-Mu, bersama Rasul-Mu, dalam ketinggian titah-Mu, kami bermunajat. Keluarkan kami dari gelap. Amin. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar.